Mawa wabwino nthawi ya nkhani pano pa wireless yakanema ya Times TTV ndipo muli ndine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo a George Chaponda wati nyumbayi ikuyenera kuunikira zakusowa kwa mafuta mdziko muno. Reserve Bank ya Malawi yati ndi ndalama zakunja zokwanira zoyitanitsira mafuta, fetereza komanso mankhwala mdziko muno. Ndipo mnkhani zina nduna za ulimi a Sam Kawale yati ntchito yolimbikitsa za ulimi wa nthirira ya Shire Valley Transformation ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, teni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo a George Chaponda anakayendera malo omwetserako mafuta kutsatira vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto limene lakhudza dziko lino. Achaponda ati amafuna kuti akadzimvere okha mavuto amene anthu akumana nawo kuti akawatulire mavutowa ku nyumba ya malamulo imene ikuyamba zokambirana zake lolemba. Izi Achaponda anacheza ndi anthu amene anali pamzere ndi galimoto zawo kudikira mafuta. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Achaponda adauza anthu omwe adayima ndi galimoto ndi njinga za moto zawo m'mizere m'malo omwetsera mafuta kuti atengera nkhawa zawo ku nyumba ya malamulo yomwe ikuyamba zokambirana zake lolemba sabata yamawa. Achaponda adauzanso anthuwa kuti iwo apempha kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adzabwere m'nyumba ya malamulo nkudzayankha mafunso kuchoka kwa aphungu maka pa nkhani yokhudza kusowa kwa mafutayi. A president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndikuwayitanisa kuti abwere m'parliament azayankhe chifukwa ndiyo mtsogoleri wa dziko lino. Azatiuze chenicheni ngati alephera atiuze kuti alephera nkhani imene, chifukwa tikuziwa pa nthawi ija anali kuchitayo kampeni, anali kunena kuti nkhani ya mafuta sizakhalanso nkhani yayi, koma apa zikuoneka zaka 4 si vuto limene lidakhala lilipobe. Anthu atiuza apa kuti sopano lino pokwana ngati 2 months akhala kulephera kupeza mafuta. Vuto la mafuta lakhala mdziko muno kwa sabata zisanu ndi imodzi tsopano. Lachiwiri sabata ino ndinaona za mphamvu ya magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola adatsimikizira Malawi kuti akuchita kena kalikonse kothekera kuonetsetsa kuti vuto la mafuta lathetsedwa mdziko muno. Iwo adauzanso anthu kuti akhalasa akugona tulo kuchita zokambirana ndi onse okhudzidwa pa malonda amafuta kuti apeze mayankho a vutoli. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi walangiza Malawi kuti agwiritse ntchito ufulu wawo polembetsa mukaundula kuti adzathe kuponya nawo voti. Usi anena izi pa skulu ya primary ya Namatete ku Chilimba mu mzinda wa Blantyre kumene anakalembetsa mukaundulayo. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Usi ati aliyense yemwe ndi wovomerezeka akuyenera kugwiritsa ntchito ufulu wake ndi kudzaponya voti pa chisankho chino. Ndilokondwa kuti ndalembesa chifukwa chonena kuti monga nzika ya dziko lino ndi pakali pano ndi chilolezo chozavota ndi mpata ofuna kukhala nawo gulu la anthu amene asasankhe president wa dziko lino, kusankha phungu, councillors, ndiye monga mzika ya dziko. Ndilokondwa popanda kulembesa sungavote. Ndiye ndikupempha onse amalawi kuti aliyense akalembese kuti azakhale ndi mwayi wovota. Kummawa kwa tsikuli Usi anakachezeranso odwala pa chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzindawu. Monga munthu zochita zako zimaonesera kuti ukuziwa chani, komanso monga munthu amene tili mundale tikamalankhula tikamachita zinthu tiyena tiziziwa kuti kodi munthu odwala amadusa muzotani, kodi ogwira ntchito m'chipatala amadusa muzotani, nanga tikamati anthu akuvutika mmudzi akudusa muzotani. Ndio ukamaziwa zimene zozo ukamalankhula ukamachita zinthu umakhala kuna kuti ukuchita zinthu zimene ukudzidziwa osangoti zongowerenga kapena kuganiza. Ndipo funa kuti ndikhale munthu amene ayenera aziona
azidziwa azigwira zimene zikuchitika ndikumauza mabwana monga president wa dziko lino kuti ndakaona izukuku anduna ndakaona izukuku ifa ndi boma limodzi tikuyendera limodzi. Mkulu wa chipatalachi a Kevin Mponda anati kubwera kwa ausi kunali kufunika. Inasangala kwambiri kuti nabwera vice president kuzationa. Choyamba timafuna taonetse ntchito imene ikugwirika mchipatalamu. Ogwira ntchito athu akuthandiza odwala ambirimbiri amene amakhani mavuto osiyanasiyana. Zimenezo ndi zinthu zonyadisa kuti monga mtsogoleri aone. Komanso nthawi imene akugwira ntchito chonchomo pali zinthu zina ndithu zopinga zimene tikuziona ndi timafunanso mwina ataziona kuti ngati boma lithe kuona ndi zimene tikupanga maso mavuto kuti tiauze kuti pamene tikufuna titafika ndipo tani ndi kuti ngatithandizenso motani. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoyu ali mchigawo chakumwera kwa masiku angapo komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zina za boma. Ndipo mlembi mkulu wa chipani cha United Democratic Front Generino Lemani wapempha achinyamata kuti apewe mchitidwe wa ziwawa. Alemani amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Ndilande Matope Mkolokoti ku Blantyre apereka malangizowa atakumana ndi ochita malonda ku derali. Iwo apemphanso bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno kuti lionjezere nthawi yakalembera wa chisankhochi. Pale achinyamata ambiri amene sosana pange register makamaka amene akuyamba kumene kupanga register. Pale ambiri akumani challenges ambiri especially with the NRB. For instance, achinyamata akapanga register kuti ID number yituluke zimatenga masiku 4 5 6 ena mpaka na pano na ID number sana tuluka koma zinthu zatseka. Komano NRB kupempha kuti chonde mafeze zawawa abwerenzedweso. Ndikuwapemphaso kuti achinyamata anthu ambiri onse amene tili malamulo kuti mwamene ukabwera tiyeni tikalembese tisafoke tikale ulimba mtima kuti ngati tikufuna tisinthe zinthu mmalayi munomo tikuyenera tikalembese ndipo tikalembese mawu nyinji. Palibe munthu amene atabwere ndikubera ifeyo tilipo tiziyang'ana china chilichonse choti kuti anthu asabere. Mtsogoleri wa ochita malonda ku Ndilande a Chance Widoni anatsindika kuti iwo akufuna mtsogoleri amene adzathandize kuthana ndi mavuto a anthu ku derali. Ifeyo tili ndi mavuto ambiri ngati mavenda ku Ndilande. Choyamba ndi ngongole za nife zimene pano pazabwera ndi fundo zokhwima zimene anthu akulephera kuti akhoza kukwanisa kutenga ngongole. Chachiwiri ine ngati cheya amene timayang'anira za mavenda komanso timathandizira kuyang'anira za chitukuko cha ku Ndilande kuno. Pano pa ndi chivoteleni 2019 pano pa ku Ndilande kuno palibe chanzo limene tingaloze. Pano pa ndi bridge imene takhala kupereka madandaulo. Ndi misewu ya ku Ndilande kuno imene sili bwino. Chimene timayembekezera kuti mwina nthawi iboma ina ndi mpata utatha kutipangira. Kwa pano pa mukuona tikuyendekeraso kuzisankho. Zimene anthu sizikuwapasa chilimbikiso kuti ku Ndilande kuno tikusalidwa chifukwa cha zomachitika zimenezi. Ndiye pano pa ndingakuza kuti anthu aku Ndilande ndi okhumudwa kwambiri. Tili pa nkhani ngati yomweyi mabungwe oyima paokha a mchigawo chakumwera pansi pa Civil Society Elections Integrity Forum adzudzula mchitidwe wa zipolowe umene ukuchitika mdziko muno pamene anthu akonzekera chisankho cha chaka chamawa. Wapampando wa mabungwewa a Stanley Moyo wati izi ndikuthekera kosokoneza chisankho cha bata ndi mtendere. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre oyimirira mabungwewa analimbikitsanso nzika kuti zisagwe mphwayi pokalembetsa mayina awo mukaundo wa voti. Amoyo akufotokoza. Tikunena za zipolowe zimene zikuchitika m'Malawi muno. Zakhala zikuchitika zipolowe zosiyanasiyana. Komanso ena aluzapo miyoyo yawo zifuka za ndale. Ife tikunena kuti Malawi ndi mmodzi. Southern region, Central region, Eastern region, Northern region, ife tonse ndife Malawi. Chipani chilichonse chili ndi ufulu okapanga msonkhano kwina kulikonse m'Malawi muno popanda kuopsezedwa, popanda kuyimisidwa, popandanso kutera kuti apatipanga motani apita akapanga msonkhano. Mapeto ake tikufuna kuti munthu wakumudzi akamve choonadi kuti posankha mtsogoleri, posankha kansala, posankha MP akasankhe yekhayo imene iwo akudziwa kuti ndipo tachita chinthu choyenera posankha munthu ameneyo. Zimene tikufuna ife.
Reserve Bank ya Malawi yati ili ndi ndalama zakunja za madola zokwana kuyitanitsa mafuta, fetereza komanso mankhwala mdziko muno. Governor wa banki iyi Wilson Banda walankhula izi pamene amakapereka mankhwala a ndalama zokwana 25 million kwacha ku chipatala cha mission cha Ekwendeni ndi sukulu yosula zaumoyo ya Ekwendeni mboma la Mzimba. Samkalimira aindi ripoti. Abanda anati banki yaikuluyi ikuchita chotheka chilichonse kunena kuti zinthu zofunikira mdziko muno zizipezeka ngakhale ndalama yakunja ya dola ikuvuta. Pofika mwezi wa Seputembala, banki ya Reserve idanena kuti ndalama zakunja za madola zilipo ndi 560.3 million ndipo ndi ndalama za miyezi iwiri ndi masiku awiri kuyitanitsira katundu poyerekeza ndi ndalama za madola zokwana 544.8 million mwezi wa Augasti chaka chino. Ndalamazi ndi zochepa poyerekeza ndi ndalama zimene chaka chatha m'miyezi ngati yomweyi banki inali nazo ndalama za madola zakunja. Pandamento zakunja, obviously my priorities are to the fuel, the fertilizer, the pharmaceuticals. So is this takurari road in the pharmaceuticals in Zambia? So these are part of what we call things that we require as a country. Abanda anakuti thandizo lomwe apereka ku chipatala cha Ekwendeni komanso sukulu mu Sinodi ya Livingstonia atero ataona kufunikira kwa nthambizi pa chitukuko cha dziko lino. Mlembi wamkulu mu Sinodi ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati chipatala cha mission cha Ekwendeni chaka chikuvutikira pothandiza anthu kamba kakupereweredwa ngakhale chipatalachi chimathandiza anthu ochuluka kumpoto kwa mwala Mzimba. Thandizo ilili ndi thandizo limene ana skulu amene akuphunzira pano akaphunzira mkalasi aina kuti azichita mwaluso limene aphunzira koma ngati zogwira ntchito palibe ndikuti ana skulu angophunzira pachizungu limene practical sakuchita. Mmodzi mwa ophunzira Alavmo Muleme anati thandizo la zipangizo za umoyo lithandizira kunena kuti maphunziro awo aphunzire mwakuya ndi kukachita bwino akagwira ntchito mzipatala. Apampando achipatala cha mission cha Ekwendeni komanso sukulu anawalangiza kunena kuti agwiritse bwino ntchito katunduyu ndikunena kuti afikire kwa anthu omwe aliwo. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno kwa wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa apa choncho musadalikire. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy with the top taste. Brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo
Ilovo Sugar Pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo Sugar. Ilovo Sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo Sugar, teke mpamvu. Takulandirani mbene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Nduna za ulimi Asam Kawale yati ntchito yolimbikitsa za ulimi othirira ya Shire Valley Transformation Program ndiyofunika kwambiri potukula ntchito za chuma mdziko muno. Akawale anena izi pamene amatsekulira maofesi atsopano a ntchitoyi kuna Miwawa mu mzinda wa Blantyre. Selina Tambula ali ndi zambiri mu nkhaniyi. Atatsegulira maofesi atsopanowa, ndunayi inayendera malo amene tsopano amaliza kuwakonza ndipo ndi apamwamba. Akawale ati kupambana kwa ntchito yopititsa ulimi wanthirira patsogolo ya Shire Valley Transformation ikutengeranso kukhala ndi malo abwino ogwirira ntchito. Shire Valley Transformation Program ndi project imodzi imene tikuonetsetsa kuti tigwiritse ntchito ndipo itheke tikuonetse masomphenya amene wawa. Koma kuti anthu agwire ntchito bwino kuti project ija imalizike ndipo tizikolola mokwanira pafunika maofesi. Ndi maofesi ake ndi amene wawa amene tatsegulira tsiku la lero kuti anthu ogwira ntchito ku project imeneyi akhoza kumakhala malo abwino kusiyana ndi imene analili akale. Ndiye tili ndi chiyembekezo kuti kuyambira pano kupita mtsogolo pamene aliyense agwiritsa ntchito malo amenewa ndiye kuti pa ground pajanso ku Chikwawa ndi Nsanje akhoza kumayenda bwino, akudziwa kuti kumene tichokerapo tagwira ntchito molimbikira bwino, tagwira ntchito mu environment ya bwino. Ndipo mkulu woyendetsa ntchito ya Shire Valley Transformation Stanley Khaira wati kusakhala ndi malo abwino kumakhudza kagwiridwe ka ntchito. Ofesi ya makono iyi ndi yofunikira kwambiri makamaka sikuti chifukwa cha makono koma yolimba bwino. Ofesi imene inali apa inali yakale imadontha, inali nzovuta zambiri koma tinaona kuti kuli bwino tikhale ndi ofesi yatsopano yolimba komanso yoti anthu akakhala maofesi azigwira ntchito bwinobwino mosavutikira. Komanso contractor yemwe amuyamikira kuti wagwira ntchito yapamwamba Adan Chale a Deck Construction ati ndikofunikira kugwira ntchito mwachilungamo. Ifeto lero tilosangalala kwambiri kuti project tayimaliza komanso a minister ayilandira ndipo ayitsegulira. Ifeyo tuli ndi chimwemwe kwambiri chifukwa ma project ambiri timaoneka ngati olephera, ma contractor kapena ngati contractor ngati Deck timaoneka ngati olephera chifukwa project amakhasa kuipasa ndalama komanso at the same time amafuna project ija tiyimalize. Ndizi makhala zovuta kwambiri koma project iyi choti mapasidwa ndalama mu nthawi ndi chifakenso yafika point yoti lero yatseguliridwa. Malo atsopanowa akuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za Shire Valley Transformation Program. Bungwe la Peaceful Unification Advisory Council Africa Chapter latsindika zakufunika kwakuti Malawi aziunikiridwa kuti akhale ndi mwayi okaphunzira mdziko la South Korea. Mkulu wa bungwe ili kuno ku Malawi a Clara Cho Young-dak wanena izi pa msonkhano umene anthu a mdziko muno amene adakaphunzirakonso mdzikolo amafotokoza zamene maphunziro awo adayendera. Ndipo mmodzi wa akuluakulu akunduna ona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Faith Kazembe Mwalubunju anayamikira dziko la Korea kamba ka ntchito zabwino zimene lakhala likuchitira dziko la Malawi. A Macmillan Mwale ndi mmodzi wa Malawi amene adakaphunzirako ku South Korea ndipo akufotokoza. Mdziko muno mumamaka kumbali imene ya sports tikanali kumbuyo tukwera ndithu koma nzofunikira ndithu kuti tikhale ndi ukadaulo wapamwamba umene mdziko muno sitingaupeze. Palinso nkhani za makina a internet zimene kwanza thuku ali patsogolo kwambiri. Kulinso nkhani za chuma mmene akuphunzirira ena zakayendetsedwe ka zinthu boma ndi kuli ma program ambirimbiri amene Amalawi atachita mwayi ndikupita nawo kukaphunzira kumeneko kukakumananso ndi anthu amayiko ena
amene akuphunzira kumeneko zitha kutithandizira ndithu kuti tione kuti anzathu akupanga bwanji. Pachiniyo mudziwa kuti dziko lapansi pakali pano palili ngati mudzi umodzi mmene muchitika zinthu zambirimbiri. Ndiye tikamayenda amalawo ambiri akamapita kumayiko ngati amene akaphunzira nkumabwera ku mudzi muno muona kuti titha kusuntha mwachangu. Protea Hotels Marriott Blantyre Royals yapereka katundu osiyanasiyana ku wodi ya kansa pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Polankhula atapereka thandizoli mkulu woona za malonda ku hoteloyi Selina Chisale anati thandizoli ndi mbali imodzi ya sabata imene amakondwerera ndi kuthokoza makasitomala wawo. Achisale anayankhula ndi Gift Sitima. Wiki inoyi timasangalala ndi kuyamika makasitomala athu pa chizunguliro kuti Global Customer Appreciation Week. Ndiye tinaona kuti nchoyenera pamene tikuomba nkota tikumaliza nsabatayi tibwere kunoko ku chipatala cha Queens tizapereke kwalimbikitsa ena amene ali kunjako kuti kuthekera ngati ali nako nawonso athe kubwera kuzaona mapatient amene mukudziwira kuti chipatala cha Queens chazungulidwa ndi maboma osiyanasiyana. Si onse amene ali kuno amene ali ochokera Blantyre muno amakhala anthu ochokera ena kuneno kuphalombe amene ali zibale yawo kuti amabwera kuchipatala kuno kuzaona. Ndiye ngati kuthekera tili nako tikulimbikitsa ndi tiyeniso tibwere tizaone ana amene wakukhansa wodi kuno ku Queens. Mai Martha Nansongole ndi mmodzi wa akuluakulu a anamwino ku chipinda cha kansa pa chipatala cha Queen Elizabeth. Wanga ndikusangalala kuti munabwera kuzationa komanso kumemeza ena amene angakhala ndi kuthekera kuti atha kuwathandizira ana athu kuno ku kansa wodi. Ana athu amakhala nthawi yayitali pena miyezi 3 pena miyezi 5. Ndi akamaona anthu wakufuna kwabwino akubwera kuzationa kumakhala ngati kuwapatsa chilimbikitso kuti chikondi chilipo. Tingopempha Mulungu kuti apitirize kuwonjezera pa zimene achotsapo. Mai Martha Nansongole akuchipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Kampani ya Sycamore Consult yapempha atsogoleri a mabungwe komanso nthambi za boma kuti azipereka mwayi kwa achinyamata kuti athandizire kuyendetsa nawo ntchito zawo. Mkulu wa kampani Mai Audrey Mwala wati iyi ndi imodzi mwa njira zolimbikitsira ndondomeko za chitukuko cha dziko lino. Mai Mwala ananena izi pamene amaphunzitsa kugwira ntchito ku makampani osiyanasiyana za utsogoleri. Maphunzirowa anachitikira mu mzinda wa Blantyre. Mai Mwala akufotokoza. Kunja kuno kukwasintha even anthu amene akugwira ntchito amene ali mu kampani ndi anthu osiyana si anthu amene analili nthawi yamakedzana anthu okuti achokera mwina school yoti amauza mwambo mukhalira mwambo muzitere amafotokozeka kuti ayi wapita kuchito ukatere apapa tili ndi akwena mtundu wina amene ali wa industry okuti school imene aphunzira iwo siya nkalasi aphunzira zinthu zambiri foti akutha kupeza information kupyolera makina a internet ndi maganizidwe awo ndi kapangidwe kawo ka zinthu zosiyana ndi zinthu zokuti tikapitano kuchito kuti tikaone kuti tingagwiritse ntchito bwanji anthu amenewo ndi makamaka maphunziro amene tikuphunzira apa ndikuti akathandize atsogoleri kuti akathe kuzindikira kuti kunja kunasintha. Mai Audrey Mwala aku Sycamore Consult. Awadza Ottomani ndi mmodzi wa amene amagwira ntchito ku Malawi Revenue Authority ndipo anachita nawo maphunzirowa. Masiku atatu amene apitawa matiphunzitsa ndi tunkhani ya utsogoleri. Utsogoleri anthu ena amatha kubadwa nawo koma anthu ambiri amatha ndithu kuphunzira. Ndiye panopa matiphunzitsa kuti munthu ukhale mtsogoleri wabwino uyenera kutani. Ndiye mtsogoleri wabwino ndi amene amakhala bwino ndi anthu kutsogolera anthu uyenera uzidziwa weka self awareness komanso uzidziwa anthu amene ukuwatsogolerawo. Komanso padakali pano dziko lapansi likusintha kwambiri pali zambiri zimene zikuchitika since 2021 na 2019 COVID ija inasintha kwambiri mmene timagwirira ntchito. Nthawi zina anthu amapezera kugwirira ntchito amwina ku nyumba ndiye leader upanga bwanji coordinate in terms of anthu amene akugwirira ntchito mwina kutali uwathandiza bwanji kuti nonse mugwirire limodzi ntchito. Awadza Ottomani aku Malawi Revenue Authority. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma nyumba ya malamulo a George Chaponda wati nyumbayi ikuyenera kuunikira zakusowa kwa mafuta mdziko muno.
Reserve Bank ya Malawi yati ndi ndalama zakunja za madola zokwanira kuyitanitsira mafuta, fetereza komanso mankhwala mdziko muno. Ndipo mnkhani zina, nduna za ulimi Sam Kawale yati ntchito yolimbikitsa za ulimi wa nthirira ya Shire Valley Transformation ndiyofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Mukhoza kupeza nkhanizi komanso kuwerenga zambiri pa www.times.mw, pa Facebook, pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Mwana indine Ronald Mpaso ndikufuneni tsiku lopambana pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Mawa bwino.